Сӕ иугӕр бӕрӕгъуынмӕ ныххӕццӕ стӕм, уӕд ма уырдыгӕй Елхотмӕ ныууайынӕн дӕр цы хъӕуы. Уӕлдайдӕр цӕй тыххӕй радзурӕм, уый дзы ис. Хъӕуы цӕрджытӕ рагӕй цӕмӕ бӕллыдысты, уыцы ӕхсызгондзинад сыл ӕрцыд. Сарӕзтой ӕмӕ дзы сног кодтой, ӕнусӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы мӕзджыт. Елхоты цӕрджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй иу къахдзӕф Хуыцаумӕ фӕхӕстӕгдӕр сты. Ныр цыфӕнды рӕстӕг дӕр сӕ бон уыдзӕн мӕзджытмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ Дунескӕнӕгмӕ бахатын. Ног мӕзджытыл куыд цин кодтой ӕмӕ сӕм Цавӕр ӕнкъарӕнтӕ уыдис, уый базоныны хӕс мын нӕ редакцимӕ хибар бакодта. Цы рмӕг систам, уый уын хӕссӕм уӕ размӕ. Елхоты цӕрӕг пысылмон адӕмӕн ацы бон уыд уӕлдай ӕхсызгон. Алчидӕр сӕ-иу йӕ бон райдыдта Хуыцаумӕ скувынӕй. Ныр та сын фадат фӕцис ногарӕзт мӕзджытмӕ цӕуынӕн дӕр. Ацы цаумӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты 65 азы. Елхоты бындуронӕй рацарӕзтой, ӕрмӕст къултӕ кӕмӕй баззад, уыцы мӕзджыт. Уырнӕг адӕмӕй дзы къах бавӕрӕн нӕ уыд. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕзджыт тынг рӕсугъд у, фӕлӕ хъуымӕ рӕсугъд у адӕмӕй. Адӕмӕй. Уӕлдай нӕу, дыгурон дӕ, къуыдайраг дӕ, ирон дӕ, мӕхъӕлон дӕ, ай у алкӕмӕн дӕр. Хуыцауы хӕдзар у алкӕмӕн дӕр гом. Мӕ уымӕй хъуымӕ у рӕсугъд. Цымыдисаг у мӕзджыты равзӕрд. Самадтой йӕ 1900 фыццӕгӕм азы. Уӕд бынӕттон цӕрӕг Такаты Темболат уыдис ӕфсады инӕлар. Хистӕртӕ ӕмӕ йӕ фыдамындмӕ гӕсгӕ Туркӕй сласта мӕзджыты дыууӕ проекты. Хъӕуы разагъды лӕгтӕ дзы равзӕрстой иу. Фондз азмӕ ног мӕзджыт йӕ хуыз скалдта. Куыд ӕнусы размӕ, афтӕ ныр дӕр пысылмон диныл хӕст адӕм скувынмӕ ӕрӕмбырд сты. Фӕндид мӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр куы цӕуиккой хӕрдӕм, Хуыцауыл куы ууӕндиккой, стӕй абоны бон дӕр кӕд къӕвда бон у, уӕддӕр тынг бирӕ адӕм ӕрбацыдис, тынг бирӕ адӕмӕн ӕхсызгон кӕй байгом кодтой ацы мӕзджыт, уый. Хуцау адӕни зӕрдитӕ райгон кӕнӕд, мӕнӕ ами нӕуӕг ӕрбацӕуӕг кадӕр есонӕн, нӕ зӕрдӕ си ной зӕгъуй, Хуцау си саразӕд, кадӕр бахъиамӕт кодта уонӕбӕл. Мӕзджыты бӕстыхайыл тынг фӕбӕрӕг сты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цаутӕ. Ракалд йӕ цӕгатаг къул. Ӕрдӕгхӕлд бӕстыхаймӕ бавнӕлдтой 2004 азы. 2010-ы йӕ хуыз скалдта. Елхоты фидауц бабӕрӕг кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Уырнӕг адӕмӕн ракодта арфӕйы ныхӕстӕ. Хочу поприветствовать и поблагодарить всех гостей, которые сегодня прибыли в республику для того, чтобы разделить эту радость открытия соборной мечети. В этот радостный день хочу пожелать всем жителям республики, всем гостям, как я уже сказал, кто сегодня разделяет с нами эту радость мира и процветания. Бӕрӕгбоны уазджытӕ канд пысылмӕттӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ ӕндӕр динты минӕвӕрттӕ дӕр. Ацы бон уӕлдай ӕрбангом сты. Сӕ хъуыдытӕ, бӕллицтӕ, сӕ куывтытӕ иу уыдысты. Туркаг диаспорӕйы минӕвӕрттӕ сӕмбӕлдысты республикӕйы дӕрддзӕфдӕр районӕй. Ссыдыстӕм Мӕздӕджы районӕй. Пысылмон диныл хӕст адӕмӕн ацы цау у ӕцӕг бӕрӕгбон, уӕлдайдӕр комдарыны мӕй Рамаданы размӕ. Ацы мӕзджыт канд бынӕттон цӕрджытӕн лӕвар нӕу. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, мах хъӕуы дӕр ахӕм мӕзджыт кӕй сырӕздзӕн, ууыл. Мӕзджыт куы нӕма сног кодтой, уӕддӕр ӕм адӕм зӕрдиагӕй цыдысты. Ламаз кӕнынмӕ-иу ӕрбацыдысты суанг Дагестанӕй дӕр. Ардӕм ӕрбацыдис ламаз кӕнынмӕ мӕ мын афтӕ зӕгъы, мӕ фыды фыды фыдтам гыццыл куы уыди, авдазыл цыдис, афтӕ уыдис, ам гом куы кодтой ацы мӕзджыт, уӕд. Мӕ дам загъта афтӕ, ацы мӕзджытӕй Кавказы мидӕг стылдӕр мӕ рӕсугъддӕр мӕзджыт нӕй уыцы заман. Уый уыдысты уыцы лӕппуйы ныхӕстӕ. Мӕзджыты фӕзуат ахсы 350 квадратон метры, цӕуы дзы мин адӕймагмӕ ввахс. Уӕдӕ йын цы хъӕздыг истори ис, уымӕ та бирӕтӕ хӕлӕг дӕр бакӕндзысты. Хуыцауы фӕдзӕхстытӕ адӕммӕ чи хӕццӕ кӕны, дины уыцы кусджытӕ семӕ ӕрбаластой алыхуызон лӕвӕрттӕ. Уыдонӕй фӕстӕдӕр мӕзджыт саив ӕмӕ сифтонг кӕндзысты. Ӕппӕт пысылмон адӕмӕн та арфӕ ракодта Цӕгат Ирыстоны муфти Госӕлты Хадзмурат. Уыдис сӕ зӕрдӕйы Хуыцау. Май кодтой, ма скодтой. Диссаджы мӕзджыт, диссаджы мӕзджыт. Ну, мах дӕр цыдӕртӕ бакодтам Хуыцауы лӕварӕй. Чи нын балхӕдта, мӕнӕ плиткӕ мӕнӕй балхӕдтой, ӕрбаластой, чи мӕнӕ ахӕм плиткӕ балхӕдта. Ам опорта уыди, цыппар опоры. Это купол несущий без опоры. Это мысль строителей сегодняшнего дня Хаулек Макеев, автор. Диссаг у, рӕсугъд у ма бынат фылдӕр и. Бӕрӕгбоны фӕстӕ уазджытӕн равӕрдтой фынгтӕ. Фӕсивӕды хсӕн та дины кусджытӕ сарӕзтой конкурс Хъуыран хуыздӕр чи зоны, уый раиртасынӕн. Уӕлахиздзауы Рамаданы мӕй арвитдзысты Хадзы Меккӕмӕ. Брытъиаты Феликс, Сораты Чермен, Хозиты Эдуард, ахӕм хабӕрттӕ. Ӕмӕ куыд фехъуыстат, афтӕмӕй Елхоты мӕзджыт байгом кӕныны бон ӕрцыдис пысылмон диныл хӕст адӕмы кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу комдарыны мӕй Рамаданмӕ. Райдыдта абон изӕрӕй хурныгуылдимӕ. Кадджын мӕйы рӕстӕг алы пысылмон дӕр йӕ рӕстӕг хъуамӕ рвита дунесфӕлдисӕгмӕ кувгӕйӕ, сӕ тӕригъӕдтӕ сыгъдӕггӕнгӕйӕ, хорз хъуыддӕгтӕ аразгӕйӕ, мӕгуыртӕн ӕххуыс кӕнгӕйӕ. Ком дарын цӕуы алкӕйы хӕс дӕр. Ахӕм карз домӕнтӕй хызт вӕййынц сывӕллӕттӕ, ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕ, рынчын адӕймӕгтӕ, йӕ кары чи бацыд, уыдон, стӕй фӕндаггонтӕ. Кӕд хъуамӕ райдайа ком дарыны мӕй, уымӕн бӕрӕг бӕлвырд ӕмгъуыд нӕй. Нымад у, зӕгъгӕ, дам, йӕ райдиан баст у арвыл фыццаг мӕйы фӕзындимӕ. Фӕлӕ, зӕгъӕм, мигътӕй куы нӕ разыны, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ комдарӕн мӕйы ралӕуд фӕфӕстӕдӕр уа. Фӕугӕ та ацы аз Рамадан фӕкӕндзӕн фӕндзӕм июны Ураза Байрамӕй, араббагау Ид аль-Фитр, зӕгъгӕ, бӕрӕгбонӕй. Йемӕ комдарын чи райдыдта, уыцы адӕмӕн сӕ хъомыс алкӕуыл дӕр хӕрзмӕ ахадӕд.